Halai, Makeup Artistimut tikilluaritsi, ullumikkut una isikkoq qanoq sanasimanerlugu takutilaannguassavara. Naatsorsuutigissavarsi una video takilaarnissaa, aamma una isikkoq sanagakku sivisoorujorujorujussuugami. Putsut sanariarakkit aamma taakkua sivisoqutaalaaramik taavalu cut crease detaililersuineq, ilusilersuineq. Uani isikkumi sananikooriarakku imaluunniit pinikooriarakku una isikkoq sanallugu sivisunaalaarpara. Okay, nutsakkaakkua insiffissaaruteriarakkit taamaasiinnartugut. Qangaliliuna una ilaarusunnikuullugu assigingajavippaa maanna takutilaassavara. Kusaginermut taanna Instagrammia aamma torraanermut soqutiginarnermullu suli sanarusutakka tassaniipput Instagrammiani. Ataaseq takoreernikuuarsi, ataaseq sanareernikuuara, una sananikuuara, kisianni immiunnikuunngilaq taanna aamma sivisungaatsiarami taassuma sananera. Tassa sananikuusai torragisarnermut aamma una aalajangiuppara recreaterniarlugu. Ajunngilaq, una video sivisoreertigisoq aallaqqaasiinera naatsinniarnerulaassavara, isiginnaarluarniarisi. Tassa qarallassaangaasiit. Aap, nalunngilara kusanarnerpaanngitsoq, kisianni isikkoraasi naammasseriarpat aaqqikkumaarpoq. Unaana assut isikkoq torragalugu, una aamma face chartinik sanallaqqittorujorujussuugami. Novembarimili una sanasimavaa, taava qangarujorujussuarli recreaterusullugu, tassa ilaarlugu sanarusunnikuullugu, kiisami ullumikkut misililaannguassavara. Aamma oqaatigilaassavara imaassinnaasoq ilakka nipiliulaannguartut, taqqama uiga illortaanilu spillersuataarput. Uani assimiittoq qalipaat uani pigerpasinnginnamiuk. Unaasiit eyeshadow palette atuinnarumaarpara. Uani qalipaatigissut atoramigit aappaluttoq taavalu lilla qaamasorujorujussuaq atoramigit. Taava eqqarsarlunga taanna una atuinnarniarlugu. Ilullara immaqa torraanerpaanngilaq qanoq, tulluarnerpaanngilaq, kisianni imaassinnaasoq uunga tulluarsarlugu qalipaatinik ilanngussilaannguartunga. Asseq malikannissagaanni. Immaqa una lilla qaamasorujorujussuaq atoqqaalaarukku saniatigullu immaqa tungujortumik qaamasumik ilalaannguarlugu. Uani assimi tungujungajakkami kisiannilu lillataqalaannguarluni. Taamaammat taakkua immaqa akulerussuutilaannguarlugit misileqqaalaannguarukku. Normutai tarrititsilersimagamik takorpiarsinnaanngilara. Morphe R38-orpasippoq una. Børsteq atulaannguassavara. Taavalu tassa aallaqqaammut una lilla atoriarukku annikitsunnguamik. Taavalu ilaakanniinnarlugu maanga tarnussuullugu akulerussuullualaarlugu. Maannakkut una tungujortoq qaamasoq atoriarukku immaqalu annikitsunnguamik qaqortutalilaannguarlugu. Taavalu uunga qalipaammut assimut tilerniarsarissavara misilillugu. Uani assimiittoq qalipaatigisaa qaamanerulaannguarpasippoq, kisianni tassunga qalipaammut assingusumut peqannginnama taakkua atuinnassavakka, arlaatigut imaassinnaasoq qaammarsalaannguarsinnaassagikka. Maannakkut qalipaat qaqortoq atoriarukku eyeshadow palettemiittoq. Misilillugu akulerussuutitut atulaannguassavara, annikitsunnguamik ukua qalipaatit atukkakka qaammartilaarsinnaassasoralugit. Qalipaatit ukua iluatsippaseriarmata maannakkut qalipaammut allamut ingerlaqqissaanga. Uani Morphe suleqatigalugu James Charles tassani aappalorraartumik peqarpasinnginnami. Aappaluttoqarpoq kisianni uaniittutuulli aappalutsiginngeriarmat una atuinnassavara aappaluttoq. Taava Dose of Colorsininngaanneersoq shader brush atussavara. Taavalu una tigusilaariffigalugu aappaluttoq. Taavalu isima peqittarfiata qeqqata nalaani maanga tungaanut isima naaffiata nalaanut akulerussuuterusaassavara. Arriitsunnguamik qalipaat ilaqqillattaarlugu isikkoq vakannginniassammat. Aallaqqaammut inissisimaffissaa aalajangeqqaalaalaannguassavara børste uisoreersaannut imaluunniit tamaanga isima peqittarfiata nalaanut patittalaannguarlugu. Qalipaatip sinneruttua maanga akulerussuutilaannguassavara patittalaannguarlugu. Børste qalipaammik ilaqqissanngilara. Una aappaluttoq qanoq pinerpoq aappalunnerutilaarusukkagaluarpara. Immaqami una uterfigeqqeriarukku Morpheminngaanneersoq. Taavalu una qalipaat atorlugu misilillugu neriuppunga ajussanngitsoq. Taassuma qalipaatit inissisimaffianut qalliinnassavara. Taava uani assimi orangea aamma atorpasikkamiuk aappaluttup qulaatunginnguanut akulerussuussutitullu atorlugu. Immaqa taamaasiuinnaruma. Maannakkut una qalipaat atussavara Dose of Colorsininngaanneersoq atuinnarlugu. Annikitsuararsuarmik ammalortuaraliussaanga titarniliulaartarlungalu. Taava una qalipaat aappaluttoq qummut orangeanngoriartornera kusanartumik akulerussuullugu eqqarsimarpalaarniassammat. Børsti allatigoriarukku unaavorlu Morphe suleqatigalugu Jaclyn Hill JH31. Orangeap inissisimaffissaa aalajangikannereeriarmat aappaluttoq uterfigeqqilaassavara. Taavalu aappaluttoq orangeamut akulerussuuteqqilaannguarlugu naggataagallarluni. Empty hearts and neon lights, they're playing with my mind. Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run off and fly. And I'll tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finds Una BH-minngaanneersoq tigoqqissavara, taavalu una qorsup qillalaartoq atorlugu. Børsteq tigusinnaasara siulleq tigoriarukku sinneri salitassaanermut. Morphe M431 tigussavara, taavalu una qallumma ataatunginnguanut highlighteritungaja atorlugu. Isima illua pereerpara misilillugu tassami. Takuniaannarlugu qanukanni iliorsinnaanerlunga. Vakartooraluarukku aamma aallaqqaataaniissagama taamaammat isima illua peqqaarpara. P. Louise-minngaanneersoq, P. Louise Base qalipaataata normua 0 tassa qaqortuinnaq atussavara. Uunga assannut tigusilaannguarpunga taava børsteq mikisuaraarannguaq liipinoortuugaluaq, pusiggunnoortuugaluarpoq kisianni mikisuaraararsuugami amittuaraararsuullunilu. Cut crease-iliussagaangama una atukulaartorujorujussuuara ingammik taamatut imaattumik iluseqartussamik sanasussaatillunga. Taanna atuinnassavara. Taavalu una ilaakanniinnarlugu. Aappaluttup atornikuusakka uterfigeqqilaannguassavakka, Morphe-minngaanneersut taavalu BH Cosmetics-iminngaanneersut aappaluttup taakkua atoqqilaannguassavakka. Taavalu tamaanga uisoreersaannut tarnussuullugit. Una tigusiffigilaassavara taavalu aappaluttup qulaatunginnguanut akulerussuullugu. Isikkoq una naammassileriarpat ukua aaqqilluarumaarpakka qaqortorlu ersarissaqqilaannguarlugu maannakkut. Unamminalaarallarpoq qanortuuna iliorlanga. Qangarujorujussuarli qalipaatigissumik sanagama sivisunaalaarpara. Okay, vakarpallaartinnagit. Kinnannut ingerlaqqeriarama ila. Una atoqqilaannguassavara, video siuliani una atornikuuara The Ordinary High Spreadability Fluid Primer. Naluara ilumoortumik qanoq iginerlugu. Aamma naluippara taanna peqqutaalluni bumsinik titersimanersunga tamaana. Misileqqilaanngualerpara. Atoreerlugu una naajoralerama. Naluara nerisakka peqqutaanersut imaluunniit una primeri peqqutaanersoq. Oqaatigisinnaanngikkallarpara tassa. Usornaq spillertut. Spilleqataasarama Fortnite. Arnartatuaasarama sianiinnerpaasarlunga. Foundationeriaruma ukua marluk akulerussuutilaannguassavakka. Akulerullugit atulaannguassavakka. Wet n Wild-iminngaanneersuupput Photo Focus Foundation. Qalipaatai Soft Ivory taavalu Golden Beige. Una qaamavallaarami unalu taarpallaarluni. Taakkua akulerullugit atulaannguassavakka. Aalaterlualaariarlugit. Imaassinnaasoraasi annertunaariga atuligara foundation. Imannaguna svampi atornissaa nalusarikka. Imaatsittuaannaavippakka sinaatungaaniittut atortuaannarpara sukkanernerutikkakku aamma. Usi una foundationi panipallattartoq. Naluara primeri alla atoriarakku foundationi taamatut qisuariartoq kisianni aminni kusanaattorujoq oqimaappasilluni. Imaassinnaavoq aamma anginaarakku kisianni. L'Oréali atortagara taamaanni ajorami una assut ippigikuippara. Tarte Shape Tape Contour Concealeri atuinnassavara. Annikitsunnguamik nungungajaliivippoq maannakkut Nungutaarlugu atugarerujoorpara, sinneruttua atorujoorpara skrabilaannguartarlugu sinaatungaatigut. Tiguartilaannguartoorlunga isima ataaniillu pereerpakka, immiutinngitsoorpakka taakkua. Taava kisianni tassa ukua imaluunniit una børsti atorlugu aappaluttut atukkakka atoqqiinnarpakka. Taavalu sapiiserlunga Morpheminngaanneersoq liquid lipstick atorlugu aappaluttoq. Qalipaataata atia Morphe. Eyelineritut atorpara uunga qimerissama eqqaatunginnguanut, sapiiserlunga, neriuppunga øjenbetændelselissananga. Eyelineriuteqanngitsungaana aappaluttumik, assimi takusinnaagakku taakkortaani aappaluttunik eyelinereqartikkaa. Uani asseq ilaakannissagukku uani lillalertussaavaraasiit, uani tupajaa atukkama assingi atuinnarlugit taamaasiuinnarumaarpunga, immaqa aallaqqaammut amera imaluunniit kiinara ilusilersulaannguarukku ilaa. Sooruna angersaasartoq. Ilaa. Qunugisunnguamik una atulaannguassavara, Hoola Matte Bronzer Benefitiminngaanneersoq. Uannut taarpallaalaalaarami taavalu muddyuallaartarluni, tassa mudderiuallaalaartarami aminni. Immaqa nikitsunnguamik atoriarukku ajorpallaarunnanngilaq. Aamma uani assi ilaassagukku ulussaata nalaaniittut ilusilersorluaqqagamik, imatut ilusilersorluaqqagamik taalaartumik, orangelilaannguarumaarpakka aamma. Kisianni aallaqqaammut bronzerileriaruma. Suu, immaqa takusinnaassavarsi taartorujorujussuaq. Akulerussuuteriarukkumi ajorunnanngilarmi aasiit. Bronzeri annikitsuaraannguamik maanga ingerlatissavara, assitaa ilaarniaannarlugu. Maanga sigguma nalaanut ammut ingerlatillugu. Una bronzeri matsiusorujorujussuuvoq, aminut taarnerulaanut tulluarunartorujorujussuuvoq pitsaagami kvalitetia. Qalipaatit assigiinngitsunik peqalernikuupput. Qaamanertaa taamaallunga pissarsiarisinnaanngorukku aamma misilikkusuppara, ilumut pitsaagaluarami akulerussuukkuminarlunilu. Qaamanerulaartunnguaq misilikkusunnartorujorujussuuvoq. Akulerussuullualaariarlugu. Akulerussuulluarnerani iluaqutaasorujussuuvoq imaattulilaannguarakku, ukuuppullu Wet n Wildiminngaanneersut Photo Focus Pressed Powder. Qalipaataata atia Warm Light. Imannak tigusiffigilaarinngualaariarlugit imaasiorama sinaatungaaniittut bronzerilerfimmalu nalaa akulerussuullualaarakku iluaqutaasorujorujussuuvoq. Uluaaniittut isigissagukkit orangeaqalaannguarpoq, taavalu maani qeqqata nalaani pinkitaqalaannguarluni. Immaqa taamaasiuinnariaruma. Una Morphe suleqatigalugu James Charles The Artistry Palette tigoriarukku. Taavalu orangeaq tigusilaariffigalugu una. Aamma mannartaa orangeataqarami immaqa ilanngutiinnarukku taakkua. Aallaqqaammut uluaata nalaaniittut ilaaginnissavakka. ColourPopiminngaanneersoq una atuinnassavara, qaninnerulaannguarpoq assianut, taanna maanga tamarsuutissavara. Immaqa una atuinnarlugu isikka setterniarlugit atornikuuara una, taavalu qalipaatit lillat tungujortullu maanga tarnussuulluarlugit. qanilliseqqilaannguarpara taava takulluarsinnaaniassagassiuk. Una ilanngutillattaavara pinki aappalaarujuttoq qaavasorujorujussuaq. Lilla uani atorakku taarpallaarilaarakku taamaasiuinnarlugu. Neriuppunga uuma isikkup naammassiartornerani aaqqikkiartuaassasoq, maannakkut allaanngivikkama tilluusaqqasunga tamaani. Tiimerpassuit atukkakka. Bye. Ajutoorukku. Immaqa isima ataaniittoq aappaluttoq. Akulerussuulluaqqarsimarpalaarnissaa taavalu immaqa kusatsiallanissaa anguniarlugu una orangea tigusiffigilaartuugukku Dose of Colorsiminngaanneersorlu una børste Shader Brush tigoqqilaannguarlugu. Taava manna kusassaqqilaannguassavara. Assimituulli siggukkaatiginngikkaluarpunga kisianni mannartaa ilaalaassavara. Naa neriuppunga una isikkoq naammassippat torraassasoq. Pujortai assigeqqissaanngilai kisianni tassa suliarisinnaasara tamaat ilaarluarnissai tamaat. Taava annikitsunnguamik qalipaatililaannguassavakka naaffii. Orangealilaarlugit sungaartorlu. Makkua ataatunginnguaniittut. Nå, una ukua marluk tiguinnarpakka. Morphe M116 atorlugu ataatunginnguaniittut taarnersalilaaginnarpakka qulaatungaaniittut nikisinnaveersaarlugit. Una aamma atoqqilaannguassavara. Highlightertinnanga Milaniminngaanneersoq Make It Last Setting Spray atoqqaalaannguassavara. Maaniittut highlightereqqaneri qaqoqqissaapajaaramik taanna ilaarniarlugu una aserortoorutiginikuusara nakkaanikuusara atulaannguassavara. Oframinngaanneersuuvoq, Oframinngaanneersoq Glazed Donuts highlighteri atussavara. Qimeriaasalilaariarlunga uteqqilerpunga. Kiisami una isikkoq naammassiinnaqaara, ilimagisanni sivisunaartorujorujorujussuuara. Arfineq-pingasut qaangilaaginnaraa aallartikkama maannakkut unnuaqeqqaqqissaarpoq. Naamik nutsakka taamaattut ippigivippakka. Isikkuni assigiinngitsuni tassa misilittaarujoorneq uanga nuannarisorujorujorujussuugakku. Taava face chartikujuit tamakkuninnga nutaani takugaangama malinnaavigilertarakkit taavalu torragilerpaasakka ilaaqqittarlugit. Instagramimi taavalu Facebookinni Makeup Bucketimi malinnaareerussi takoreersimassavasi face charti ilai saneriikkakka maanna nuiseqattaassavakka. Imaallaat isikkumi nutaami sananera misilittaaneralu takutilaannguarpara. Instagramimut una ikkunniarpara, taamaammat malinnaalereersimanngikkussi Instagraminnut malinnaalerniarisi. Unnuk naanialissavara imaluunniit video una naammassinialissavara. Tullissaanimut takoqqinnissassinnut qilanaalereerlunga ajunngissaasi. Bye. Qangaliliuna una luarlugu imaattulerlugu. Wet n Wild. Okay, soorlu nuarataartunga. Taanna anguniarparput. Nuappalaassaagut napparsimarpalaarluta. Soorlu tassa. Joke-iliorniaraluarama iluatsinni.